Aloha kākou. He wahi moʻolelo kēia no Manuel, he kanaka Pukikī i hele aku nei ʻo ia i ka pāʻani kinipōpō o ke Kula Nui o Hawaiʻi ma kēlā kahua pāʻani kinipōpō peku wāwae ʻo Aloha. A no laila, a ʻoiai ʻo ia e e nānā nei i ka pāʻani, ʻeā, ʻo, e, e, e noho ana ʻo ia ma kēlā mau noho ʻālani, ʻeā, ma mua loa. A, lohe aku nei ʻo ia i ke kāhea ʻana mai o kekahi kanaka e kū ana ma, ma kēlā alahele ma luna ala, ʻeā, Joe! Joe! ʻEā? Huli akula ʻo ia, nānā. Kāhea hou kēlā kanaka. Hey! Joe! Joe! E, kēnā! Pepeiao kuli! Joe! Nānā aku nei ʻo ia. Kāhea hou kēlā kanaka, Joe! Hey! Joe! Lawa kēia. Kū aʻela ʻo ia, huli. E! ʻAʻole wau ʻo Joe! No laila, ʻo nā haumāna ma ke kula, ʻōlelo lākou, Oh my God! Oh my God! Pane akula wau, ʻAʻole wau ke akua! He kanaka wale nō.